Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дзень народнага адзінства. Сёння Беларусь адзначае сваё самае маладое свята. Кітайскі вектар дэлегацыя горада Чанчунь сустрэлася з кіраўніцтвам Гомельскай вобласці. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Сёння ў Беларусі адзначаецца Дзень народнага адзінства. Да 1939 года наш народ быў падзелены па ўмовах Рыжскага мірнага дагавора. Амаль на 20 гадоў па сэрцы беларускай зямлі пралегла дзяржаўная мяжа. Трагічныя падзеі не абышлі бокам і Гомельшчыну. Аб тым, як паўднёва-ўсходні рэгіён адзначыў самае маладое свята Беларусі, глядзіце ў наступным сюжэце. Тэрыторыю Беларусі ў 1921 годзе Рыжскі дагавор падзяліў на ўсходнюю і заходнюю. На ўсходняй частцы нашай краіны была створана Беларуская савецкая сацыялістычная рэспубліка, якая ўваходзіла ў склад СССР. Заходнія тэрыторыі Беларусі былі далучаны да Польшы. У іх ліку і некалькі вёсак цяперашняга Жыткавіцкага раёна Гомельскай вобласці. У адносінах да беларусаў польскія ўлады праводзілі палітыку этнацыду. Яны не дазвалялі выкарыстоўваць беларускую мову, забаранялі беларускія школы. Уничтожалась нация. Жертвами бесчеловечных репрессий стали свыше 3000 заключенных. По политическим мотивам и не только политическим мотивам. Пыткам и заточению в концлагерях, крупнейшим которым он и был единственный, являлся Береза-Картузский концлагерь. 17 сентября 1939 года состоялась важная, справедливая дата для нашей Родины. Это воссоединение народа. Мы вместе, мы едины и непобедимы. Адзінства захоўвае мінулае і адкрывае будучыню. Наша гісторыя – гэта і ёсць сувязь пакаленняў. У рамках 86-й гадавіны уз'яднання Заходняй Беларусі і БССР ва ўстановах адукацыі прайшоў адзіны урок, накіраваны на фарміраванне ў вучняў паважлівага стаўлення да гістарычнага мінулага краіны. Разуменне сэнсу і значэння дзяржаўнага свята, важнасці адзінства беларускага народа для захавання моцнай і незалежнай дзяржавы. Для мяне гэты празднік азначае вялікую радасць, а таксама любоў к Беларусі. Я лічу, што беларусы 17 верасня павінны рабіць усё разам, любіць і паважаць нашу краіну. Каб аддаць даніну павагі загінуўшым на фронтах і нагадаць, якой была цана вялікай перамогі, у мемарыяла «Вечны агонь» адбыўся мітынг. Ля брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў былі ўскладзены вянкі і кветкі. Працягнулася свята ў грамадска-культурным цэнтры. Перад пачаткам урачыстага сходу удзельнікі наведалі выставы, прымеркаваныя да Дня народнага адзінства, якія адлюстроўвалі тэматыку вызвалення Заходняй Беларусі ў 1939 годзе и яе уз'яднання з усходняй. Учащиеся учреждения Гомельской области приняли участие в общем проекте под названием «Наследие в будущем». Что это значит? Конечно, что такое значит День единства сегодня для каждого из нас и для школьников в особенности? Это нужно объяснять, что такое преемственность поколений. Конечно, в нашем вопросе и в нашей части это творческая деятельность детей. Посредством использования разных техник ребята восстановили гербы своих регионов, а также региональный строй, который вы видите на куклах, а также на части элемента этих кукол изобразили те достопримечательности, которыми сегодня они гордятся. Са святам жыхароў Гомельшчыны і ўсіх суайчыннікаў павіншаваў старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Единство белорусов дало нам силу выстоять и победить в суровых испытаниях Великой Отечественной войны. Сегодня, когда мы оглядываемся в ту эпоху, понимаем, этот праздник не только про прошлое, это праздник нашего настоящего и будущего. Таким его видит и наш президент. В основе нашей сплоченности верность памяти предков, богатое культурное наследие, стойкость и трудолюбие, близкие каждому из нас традиционные ценности. Фінальным акордам урачыстасцяў стаў святочны канцэрт. Яскравыя касцюмы, маляўнічыя нумары – усё па беларускіх традыцыях. Ва
Важнае свята, якое вярнулася ў дзяржаўны каляндар Беларусі, аб'ядноўвае ўсіх грамадзян, якія ганарацца сваёй гісторыяй і вераць у будучыню сваёй краіны. Няхай Дзень народнага адзінства яшчэ больш умацуе нашы лепшыя традыцыі патрыятызму, узаемадапамогі і яднання. Ганна Кустачова, Ігор Марышенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Дзень народнага адзінства стаў голасным адказам усім недабразычліўцам. Падзяліць беларускі народ не атрымалася цяпер, не атрымаецца і надалей. Што азначае Дзень народнага адзінства для беларусаў? Які яго гістарычны кантэкст? Алеся Гурын даведалася меркавання гамельчан. По вашему мнению, что объединяет белорусов? Культура, передавание истории из поколения в поколение, то есть связь поколений, различные ценности белорусов, а также доброта и щедрость людей. Белорусов можно охарактеризовать как людей трудолюбивых. У нас в Беларуси высокий уровень образования. Вот. Мы очень честные, добрые. Мы, белорусы, это народ, который прошел множество испытаний от войны, от потерь до борьбы за идентичность. И нас во всем этом объединяла как бы любовь к земле, любовь, уважение к традициям и терпимость, несмотря на все как бы такие испытания. Мы все продолжали как бы быть едиными. Еще с 1921 года польская власть решила вместе часть нашей территории белорусской, которая принадлежала непосредственно Белоруссии, ее колонизировать. И был подписан Рижский договор мирный, и на протяжении всего своего времени он нарушался. Нарушался со стороны польской власти. Школы позакрывали. Тем не менее, для нашего народа было угнетение. И только спустя 18 лет наша Красная Армия освободила данную территорию, и стала наша Республика Беларусь процветать в дальнейшем. Этот день значит, что мы все белорусы сплочены вместе. Он посвящается нашей культуре, нашему народу, нашим людям и всей Беларуси. День народного единства посвящен белорусскому народу. Это день, когда мы еще раз убеждаемся, что белорусы – это мирные люди, у нас своя культура, мы очень дружные, не конфликтуем ни с кем, у нас свой язык, все очень ценим друг друга. Як намаляваць беларусачку і нацыянальныя сімвалы Беларусі. Юным грамадзянам нашай краіны ў гэтым дапаможа новы сумесны праект тэлерадыёкампаніі «Гомель», грамадскай арганізацыі «Белая Русь» і Гомельскага абласнога выканаўчага камітэта. Размалёўка «Дзеці малююць радзіму» дапаможа нават самым маленькім беларусам даведацца больш пра гісторыю і культуру месца, дзе яны жывуць. Падрабязнасці далей у сюжэце. Рука маленькой Яніны малюе родны і знаёмы сімвал нашай краіны – бусла, вестніка вясны і героя беларускіх казак і легенд. І ў гэтым ёй дапамагае размалёўка «Дзеці малююць радзіму». У мастацкім падручніку галоўным настаўнікам выступае аловак і фарбы, якія дапамагаюць юным грамадзянам праз творчасць дакрануцца да гісторыі, сімвалаў і нацыянальнага каларыту нашай краіны. Я еще ни разу таких не видела, а еще она мне нравится, потому что такая раскраска, теперь можно в ней разукрасить любого героя, и вот по этим вот картинкам можно срисовать на листике и дома на стену повесить. Размалёўка для юных беларусаў – новый проект тэлерадыёкампаніі «Гомель», грамадскай арганізацыі «Белая Русь» і Гомельскага абласнога выканаўчага камітэта. Кожная старонка суправаджаецца выявай QR-кода, вядучым да тэлевыпуску праграмы «Дзеці малююць радзіму» на Беларусь-4 Гомель. Дзіця можа паглядзець, як вядучы паэтапна малюе, напрыклад, герб, флаг, зубра і нават гомельскі камбайн. Мы за это время нарисовали уже несколько десятков таких символов, когда мы стали искать их. Те образы, которые с детства нас всем знакомы, оказалось, что их много, они все яркие, и они все говорят о нас, о белорусах. Это очередной этап этого проекта создания раскраски. Здесь дети могут не только разукрасить, но и самостоятельно нарисовать эти символы. Зацікавіць кожнага маленькага беларуса. Першы выпушчаны тыраж – 16 тысяч размалёвак, якія неўзабаве атрымаюць першакласнікі Гомельшчыны. В такой игровой свободной форме, когда ребенок сам прорисует
наши государственные символы, наши государственные ценности, то, что для нас действительно едимо и значимо. Тот же василек, тот же зубр, аист наш. Вроде как бы игровая форма, но она уже откладывается далеко и глубоко на подкорке. Даведацца больш пра нацыянальны касцюм, сімвалы і беларускую гісторыю ў гульнявой форме, гэтыя веды зараз даступныя самым маленькім беларусам. Каб прывіць любоў да радзімы, трэба проста даць дзіцяці аловак і разам з ім намаляваць тое, што нас аб'ядноўвае. Алеся Гурын, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ізноў у Гомелі новыя адкрыцці. У падарунак да Дня народнага адзінства ў горадзе над Сожам вырашылі прадоўжыць традыцыю стварэння тэматычных зялёных зон і адкрылі сквер энергетыкаў. Гэты куток гарадскога асяроддзя адлюстроўвае ўклад прадпрыемства «Гомель-Энерга» ў развіццё абласнога цэнтра і ўсяго рэгіёну. Падрабязнасці ў нашых карэспандэнтаў. Калі свята, то з падарункамі. І не толькі каб вока цешылі, але і карысць для здароўя прыносілі. І ў год добраўпарадкавання яны адпаведныя. Сегодня мы, открывая этот объект, говорим еще раз, что город Гомель расцветает, что он идет уверенно вперед. Строятся дома, развивается социальная сфера, растет экономика. И в год благоустройства, выполняя наказ главы государства, мы открываем очень нужные социальные объекты. Этот объект – это лишь дополнение тех объектов, которые мы видели на протяжении уже многих дней в нашем областном центре. И это то, что мы оставим нашим детям, передадим нашим будущим поколениям. Это то, что останется нашему родному городу Гомелю. Ідэя новага сквера ўзнікла яшчэ напрыканцы мінулага года. Месцам размяшчэння выбралі савецкі раён, на тэрыторыі якога знаходзіцца прадпрыемства «Гомель-Энерга» і некалькі яго філіялаў, у якіх працуюць больш за 3000 гамельчан. Стварэнне такого сквера не только корпоративный уклад, але и корысть для всего региона. Сегодня день единства, поэтому да, и энергетики также в этом присоединяются к этому празднику. Вот подарок для города Гомеля красивый сделали. И он не один год еще будет радовать жителей города Гомеля. Я понимаю, что в этом году много таких сделано зон. А здесь будет изюминка Советского района. Зона адпачынку ўключае дзіцячы гарадок, вулічныя трэнажоры, баскетбольную пляцоўку. Усё гэта упрыгожылі арыгінальныя ідэі ландшафтнага дызайну. Галоўная ж фішка энергетыка ў сучаснае асвятленне. Яно стала яскравым акцэнтам праекта. Нягледзячы на праліўны дождж, гамельчане новинку ўжо ацанілі. Очень красиво, очень сделали замечательно. Детки будут гулять, родители будут радоваться, что рядом возле дома есть такое место. Все будет светло, красиво, будет подсветка, фонарики. Особенно вечером, так когда темнота, ближе к зиме, так вообще замечательно. Хотим сказать большое спасибо за такой прекрасный подарок в виде детской площадки. Для нашего района, молодого района, она очень актуальна. Здесь представлены и спортивные объекты для совсем маленьких деток, как моя дочка, и также для деток постарше. Хочется отметить безопасное покрытие, что очень актуально. Тебе нравится, Вик, площадка? Да. Но это главное, что детям нравится. Гэта, дарэчы, не адзіны аазіс для адпачынку на Рэчыцкім праспекце. Улетку непадалёк адкрылі першы ў Беларусі сквер выратавальнікаў. Колькасць тэматычных сквераў у Гомелі ўжо прыблізілася да 20. Прапанова дыктуе попыт, а ён ёсць. Ірына Драбышэўская, тэлерадыёкампанія «Гомель». Тэма адзінства сёння прайшла чырвонай ніткай і на сустрэчы старшыні гомельскага аблвыканкама Івана Крупко з калектывам чачэрскага спецлясгаса. Рэальныя факты паланізацыі беларускага народа пасля заключэння Рыжскага мірнага дагавора, падзеі 1939 і адзінства ў сучасных няпростых рэаліях. Як адзначыў губернатар, сённяшняе свята самае маладое, але тым не менш яно аб'ядноўвае сем'і, калектывы і ўвогуле ўсіх людзей дзеля развіцця нашай краіны. І менавіта таму ад гістарычных эпізодаў перайшлі да пытанняў надзённых. Лесаводы Чачэршчыны звярнуліся да губернатара з просьбай звярнуць увагу на ремонт дорог у районе. В следующем году вы видите декларирование, формирование новой пятилетки и так далее. Тема дорог будет стоять на самом высоком уровне, и объем финансирования на них будет увеличен. Я не буду называть там уже
улицы и какие сделаны были в этом году в Чечерске, какие были дворовые территории. Но я хочу сказать, их 8 было сделано в Чечерске, и мы это будем пролонгировать каждый год. То есть вот председатель и жилищно-коммунальное хозяйство сейчас работают, какие дворовые территории в первую очередь будут сделаны в Чечерске в следующем году. На сустрэчы абмеркавалі таксама планы па правядзенні абласных дажынак на будучыя гады. Супрацоўніцтва з Кітаем, рэканструкцыю славутасці рэгіёна. Кожная агульная справа – гэта і ёсць доказ адзінства. Дэлегацыя кітайскага горада Чанчунь сустрэлася з кіраўніцтвам Гомельскай вобласці. На працягу тыдня калегі з Паднябеснай даследавалі эканамічны патэнцыял рэгіёна. У полі зроку нямала перспектыўных кірункаў для супрацоўніцтва ад хімічнай прамысловасці да вытворчасці гомельскіх салодкасцяў. На пастаўкі прадукцыі ў Кітайскую Народную Рэспубліку акрэдытавана 20 прадпрыемстваў. Акрамя гэтага, Гомельшчына бачыць шэраг кірункаў для далейшага супрацоўніцтва з правінцыяй Цзілінь. Адзін з самых перспектыўных – пастаўка прадуктаў харчавання ад мяса-малочных да кандытарскіх вырабаў. Акрамя гэтага, ёсць перспектыва будаўніцтва на кітайскай зямлі малочна-таварных комплексаў. Реализация инвестпроектов в сфере сельского хозяйства. Строительство молочно-товарных комплексов с последующей переработкой и поставкой готовой продукции в Китай. Для этого мы готовы предложить деловым кругам сельхозугодия и возможности выкупа или продажи предприятий в Гомельской области. Аснова ўзаемавыгаднага партнёрства – развіццё міжрэгіянальных сувязей. Сёння Гомельшчыну з рэгіёнамі Кітая звязваюць 5 пагадненняў аб пабрацімскіх узаемаадносінах. Акрамя эканамічнага блоку, абодва бакі звязваюць і гуманітарныя сувязі, навучанне студэнтаў, а таксама абмен культурнай спадчынай. Пасля наведвання шэрагу аб'ектаў Гомеля калегі з Паднябеснай подзяліліся з Иваном Крупко новымі планамі. Очень большое удивлено ваше предприятие. Такие большие порядок, так хорошее управление и хорошая база, промышленность и сельскохозяйство. У нас предприятие, наши товарищи, Хуйчин, упаковочная фабрика, уже имеют возможности и тема с вашей «Спартака» заключать соглашение о сотрудничестве. Візіт дэлегацыі горада Чанчунь – паказчык, як сяброўства перарастае ў дзелавое партнёрства. За апошнюю пяцігодку таваразварот павялічыўся ў 2 разы. Аснову экспарту складаюць цэлюлоза, малочная і мясная прадукцыі. Ужо заўтра кітайскія калегі прымуць удзел у Гомельскім эканамічным форуме. У планах падпісання новага пагаднення аб пабрацімстве. На сустрач эканамічнаму форуму у Гомель прыбыла дэлегацыя аўтаномнага краю Ваяводзіны Рэспублікі Сербіі. Госці на чале з міністрам спорту і турызму Ненадам Івашкевічам наведалі 2 спартыўныя аб'екты – лядовы палац і абласны комплексны цэнтр алімпійскага рэзерву. Што ўразіла гасцей і якія перспектывы ў спартыўным супрацоўніцтве? Далей у матэрыяле Уладзіславы Галабокінай. У Гомельскім лядовым палацы працуе дзіцяча-юнацкая спартыўная школа, якая ўключае ў сябе 3 віды спорту – фігурнае катанне, хакей з шайбай і хакей на траве. Дэлегацыю аўтаномнага краю Ваяводзіны Рэспублікі Сербія азнаёмілі з устройствам комплексу. У трэніровачны працэс уключана 2 лядовыя арэны. Маецца кідковая зона, трэнажорныя залы, абсталяваныя раздзявалкі. У аўтаномным краі Ваяводзіна маюцца 2 хакейныя клубы, таму цікавасць да Гомельскага палаца зразумелая. Мы предложили коллегам из Сербии приезжать на нашу гостеприимную Гомельскую землю, привозить свои команды и на летние спортивные сборы, участвовать в соревнованиях. Их заинтересовало как фигурное катание, так и хоккей с шайбой. Они были удивлены, увидев поле хоккей на траве. Это тоже было им интересно. Все объекты у нас достаточно в хорошей форме находятся. Делегация была вдохновлена и пообещала приехать как к нам. И также мы получили приглашение с их стороны посетить и их. Другим пунктом наведвання стаў абласны цэнтр алімпійскага рэзерву, дзе культывуюцца 8 відаў спорту. Ад воднага пола і фрыстайла да вялікага і настольнага тэніса. База складаецца з 2 аб'ектаў. Адзін водныя чашы і трампліны, другі паветраапорнае збудаванне з тэніснымі кортамі. Члены дэлегацыі аказаліся ўражаныя маштабам спартыўнай базы абодвух комплексаў разам, з прадуманасцю памяшканняў і карпусоў. Мы обменялись взаимной информацией по развитию
тех видов спорта, которые культивируются на высоком уровне и у них, и у нас. Это в первую очередь водное поло, теннис, которое как бы на высоком уровне развивается у них, есть хорошие достижения на мировой арене. Ну и наши учащимся тоже есть к чему стремиться на уровне наших сборных. И я уверен, что та база, которая у нас на сегодняшний день есть, материально-техническая база, уровень специалистов, они смогут подготовить достойных спортсменов. У аўтаномнага края Ваяводзіна і Гомельскай вобласці ўжо маецца наладжанае супрацоўніцтва. Сёння ж асноўная мэта візіту разгледзець магчымасці супрацоўніцтва ў сферы спорту, турызму, падрыхтоўкі спортсменаў. Водное поло, конечно же, в Сербии очень развито, популярно. Наши команды получают высокие международные признания на серьезных соревнованиях, в том числе на Олимпийских играх. Ну а что касается тенниса, Новак Джокович – это, конечно же, имя, известное во всем мире. И благодаря ему, благодаря успеху наших сборных, в том числе на Кубке Дэвиса, теннис становится популярным на территории всей нашей страны. Поле для супрацоўніцтва ёсць, як заключыў кіраўнік дэлегацыі. Фарміраванне прынцыпаў здаровага ладу жыцця, далучэнне ўсіх грамадзян да фізкультуры і спорту былі і застаюцца ў Беларусі прыярытэтнай дзяржаўнай задачай. Той жа падыход характэрны і ў Сербіі. Уладзіслава Галабокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Ярчэй сафітаў бліскаюць усмешкі гледачоў і мацней урачыстых фанфар гучаць апладысменты ў гомельскім цырку. Каманда шоу «Вады, агню і святла» пад кіраўніцтвам заслужанага артыста Расіі Анатолія Сокала адкрывае шлях да неверагодных цыркавых уяўленняў, дзе ілюзія не адрозная ад рэальнасці. Воздушные гимнасты, жонглеры булавами и шляпами, необыкновенные клоуны, обезьяны, попугаи и акробаты. Талантливые артисты Росгосцирка, обладатели самых престижных цирковых премий мира, дарят захватывающее дух шоу, наполненное яркими красками и головокружительными трюками. Феноменальные способности и слияние двух стихий – воды и огня, рождаемых из самого сердца манежа. Это большая ответственность, я работаю один из первых номеров, моя задача раскачать зрителя, чтобы эмоционально он был столько спокоен, ощущал чувство праздника, хлопал самое главное. И я сегодня вышел и понимаю, насколько потрясающий гомельский зритель. Вот просто не хотелось уходить с манежа. Чарующая музыка, освежающие брызги фонтана и горячие языки пламени переносят вас в мир, где самые невозможные фантазии становятся реальностью. Во втором отделении публику ждет настоящий сюрприз. Грандиозное фонтанное шоу «Поющие водопады» и иллюзионный аттракцион иллюзиониста в третьем поколении заслуженного артиста России Анатолия Сокола. Это нужно видеть своими глазами. Помимо упорства, каждодневных репетиций, нужно еще чуточку везения. Поэтому мы счастливчики. И очень часто нас спрашивают, почему именно так мы называемся. И, как всем известно, как корабль назовешь, так он поплывет. И я думаю, что это название нас ассоциирует и немножечко нам помогает. Премьера состоялась, а увидеть шоу своими глазами можно уже в ближайшие выходные. Раскрывать всех тайн не станем, а просто приглашаем всех погрузиться в сказочную вселенную цирка. Билеты можно приобрести в кассе и на официальном сайте. Виктория Шахворостова, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можете знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Под предлогом замены домофонных чипов мошенники выманили у жителя Гомеля свыше 67 тысяч рублей. И якобы представительница фирмы предупредила, что сведения о заказах изделий помещаются в информационную базу, которой можно воспользоваться при утере чипа. А для активации учетной записи она попросила у потерпевшего сообщить пришедший на телефон СМС-код. Вскоре горожанину поступили звонки в мессенджере от якобы сотрудников информационной
информационной безопасности и Следственного комитета. Собеседники сообщили, что злоумышленники получили доступ к учетной записи мужчины в межбанковской системе идентификации и убедили для сохранности перевести деньги на безопасный счет. В итоге средства ушли в неизвестном направлении. По данному факту возбуждены уголовные дела. В Калинковичах отец посадил за руль 4-летнего ребенка. Камеры наружного видеонаблюдения зафиксировали этот опасный инцидент, и сотрудники ГАИ не оставили его без внимания. В отношении безответственного отца составили сразу 4 административных протокола за передачу управления лицу, не имеющему права управления, за перевозку ребенка без детского автокресла, разговор по телефону и непристегнутый ремень безопасности. В итоге поездка обошлась в 6,5 базовых величин. В Гомеле произошло ДТП. Есть пострадавший. Водитель «Фольксвагена» при выезде со второстепенной дороги по улице 8 на улицу Кирова не уступил дорогу мотоциклисту. Управляющий двухколесным транспортом не справился с управлением и опрокинулся. С телесными повреждениями пострадавший обратился за медицинской помощью в больницу. В Гомеле по улице Юбилейной мужчина упал на крышу балкона многоквартирного жилого дома. Инцидент произошел при выполнении строительно-монтажных работ. На ноги пострадавшего упала часть бетонного парапета, в результате чего он получил открытый перелом костей правой голени. Работники МЧС помогли выбраться мужчине с козырька и передали сотрудникам скорой медицинской помощи. Между тем, в Гомеле при розжиге мангала пострадал мужчина. Случай произошел на территории частного домовладения на улице Полесской. Горожанин использовал легко воспламеняющуюся жидкость. В результате чего произошла вспышка паров, и мужчина получил ожоги. Пострадавший вызвал работников скорой медицинской помощи и был госпитализирован. Уважаемые зрители, будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. Ни в коем случае нельзя использовать для розжига легковоспламеняющиеся жидкости, а при себе необходимо иметь первичное средство пожаротушения. В случае пожара звоните по номеру 112. Тем временем в Калинковичском районе в деревне Нахов огонь охватил 2 строения. В результате пожара уничтожена хозяйственная постройка, а также потолочное перекрытие и имущество в доме. Вероятная причина возгорания – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Брестский динамовец Егор Карцов признан лучшим игроком 21-го тура чемпионата Беларуси по версии Белорусской Федерации футбола. В принципиальном поединке с гродненским Неманом 25-летний полузащитник брестчан сначала отдал голевой пас Михаилу Гордейчуку, а потом сам поразил ворота гостей. Брестская «Динамо» одержала победу со счетом 2-0 и, набрав 35 очков, поднялось на 6-е место в турнирной таблице. В лидерах все те же. Представитель нашего региона Мозырская Славия на 2-м месте с 41 набранным баллом. Андрей Геращенко возглавил топ-7 голов недели в экстралиге. Защитник «Металлурга» забросил шайбу, находясь спиной к воротам. Напомню, у жлобинчан после 4 сыгранных туров 5 очков. Команда на данный момент расположилась на 5-й строчке в турнирной таблице. Сборная Беларуси по мини-футболу завоевала бронзу Евролиги. Подопечные Николаса Альварадо в 3-й раз подряд стали призерами этого престижного турнира. В матче за бронзу белорусы должны были сразиться с украинцами, однако игра не состоялась. Сопернику засчитано техническое поражение. Зимой, напомню, на чемпионате мира на Сейшельских островах сборная Беларуси выиграла серебро, с минимальным счетом уступив в финальном поединке бразильцам. В Республиканском центре олимпийской подготовки «Стайки» стартовал Кубок мира по кикбоксингу. Участвуют сильнейшие спортсмены мира. С 17 по 20 сентября проходят поединки в различных весовых категориях, в ринговых дисциплинах K1 и лоу-кик, видах программы на татами кик-лайт и лайт-контакт, а также в сольных композициях. Главным событием турнира станет бой за титул чемпиона мира Всемирной Федерации кикбоксинга между белорусом Виктором Нечитайло и японцем Сатоси Катасимой, который пройдет вечером 20 сентября.